א גוט יאר, שלום וברכה, א גוטן ערב שבת, מיר גייען אריין אין, מיר גייען אריין ווייטער אין די ענינים פון שבת בהר, אביסל פון ל"ג בעומר נאך, ל"ד בעומר, און נאך אביסל די המשך וואס מ'האט אנגעהויבן היינט צו רעדן. פון מיין ידיד זכרונו לברכה יבדל לחיים טובים אריכין לשלום רבי שיע אשר ראבינאוויטש זכרונו לברכה דער זון פון פאריסאווער רבי פון ירושלים די יסודות העבודה ווי דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט אנזאגן פאר רבי מאיר פרעמישלאנער אז ער האט געזאגט אז מ'וועט רעדן נאך 120 אז מאיר'ל האט געמאכט אזא מופת אזא מופת אבער ווי מאיר'ל האט זיך צוגאסן די הארץ ביי נשמת פון דעם וועט מען נישט רעדן. מ'האט שוין גערעדט כסדר די אלע ענינים, די מופתים איז זייער גוט אז ס'איז מחזק אין אמונה, אבער די אמונה דארף גיין ווייטער ס'זאל עפעס מחייב זיין. ואין כאן המקום להאריך, מ'וועט נאך רעדן באריכות מ'האט אנגעהויבן צו רעדן די יסודות האמונה פון רב אשר, וואס כ'האב מקבל געווען פון מיין חבר, וואס ער האט מקבל געווען פון זיין טאטן, און פון רב אשר אליין, און מ'וועט רעדן נאך אביסל די ענינים, דאס קומט על ל"ג בעומר, די גרויסע התגלות, די גרויסע חוויה בשעת מעשה, אבער דאס איז נישט גענוג, מ'דארף ארויסנעמען די מסרים פון דעם, וואס איז דאס רבי שמעון בר יוחאי שנו מדותיו? וויאזוי איז רבי שמעון אנגעקומען צו דעם? ער איז אריבער שוועריקייטן, ער האט געהאט מסירות נפש פאר תורה, מסירות נפש פאר ארץ ישראל, מסירות נפש פאר אידן, מסירות נפש פארן אייבערשטן, און און האט געצאלט א טייערע פרייז, אויף די וועלט האט אויסגעקוקט אז ער שפילט מיטן לעבן, אבער ער האט געהאט, ער האט זיך מחזק געווען, ער איז געגאנגען מסירות נפש, ער האט גערעדט מיטן אייבערשטן, און האט געוואוסט ער דארף זיין עקבי, ער גייט עד הסוף, און דער אייבערשטער וועט אים העלפן. און אזוי דווקא מיט די יסורים, דווקא מיט די שוועריקייטן שם קניתי אותך ואדברה, די שוועריקייטן האט געזעסן ווייטער און געלערנט באהאלטענערהייט תורה בקדושה וטהרה, און בעיקר ווי מיר שמועסן האט גערעדט מיטן אייבערשטן, האט אים דער אייבערשטער געהאלפן זאל אנקומען צו זיינע זאכן. נאר רבי שמעון בר יוחאי ווי מיר שמועסן תורתו אומנותו ער האט נישט געדארפט מפסיק זיין לתפילה, האבן מיר שוין גערעדט פון דעם די קשיא פון חפץ חיים, וואס דער חפץ חיים פרעגט אז אויב תורתו אומנותו דארף נישט מפסיק זיין, איז די פשט ווייל די תורה איז העכער פון תפילה, ותלמוד תורה כנגד כולם, ווי דער תניא שמועסט אויס אז אמאליגע צייטן איז דאס זיכער אזוי געווען, שוין גערעדט די יסוד פון קאצקער, ווייל ווען א מענטש לערנט רעדט דער אייבישטער, ווען ער דאווענט רעדט ער, איז אוודאי בעסער ווען דער אייבישטער רעדט. און עם כל זה סתם מענטשן דארפן יא מפסיק זיין, אבער נארמאל גערעדט גרויסע מענטשן תורתו אומנותו דארפן נישט מפסיק זיין אזוי ווי מיר שמועסן, דערפאר האט רבי שמעון נישט געדארפט מפסיק זיין, איז דאך די קשיא פארוואס דארפן אונז יא מפסיק זיין, וואס איז א חילוק צו ס'איז תורתו אומנותו צו נישט, אויב די מציאות איז אז ותלמוד תורה כנגד כולם איז זאל און ממילא זאל קיינער נישט דארפן מפסיק זיין. איז דער חפץ חיים זאגט. מ'האט שוין גערעדט פון דעם אמאל, אז ס'ווענדט זיך וועלכע תורה, וועלכע תורה ותלמוד תורה כנגד כולם ס'איז מער פון תפילה, א תורה פון א תורתו אומנותו, אבער א תורה פון א פון א סתם א מענטש איז נישט מער פון תפילה אז ער זאל נישט דארפן מפסיק זיין לתפילה. אבער כ'האב שוין גערעדט אסאך מאל, איך האב געענטפערט אויף א אנדערע אופן, אז די פשט פון דעם איז אזוי. די פשט פון דעם איז, מען גרייט זיך צום הייליגן שבת קודש בהר, די שבת נאך ל"ג בעומר איז א שבת נאך ל"ג בעומר, דער ענין פון דעם איז, בעצם איז טאקע ותלמוד תורה כנגד כולם, אבער ווען איז דאס ותלמוד תורה כנגד כולם? אז ס'איז תורה לשמה, א יקר הלב, רחמנא ליבא בעי. אבער אז טאמער ס'איז נישט לשמה, איז אוודאי מתוך שלא לשמה בא לשמה, אבער אויב ביזדערווייל איז דאס אוודאי נישט, פארשטייט זיך אז אויף דעם קען נישט זיין ותלמוד תורה כנגד כולם, ווייל ער האט נישט זוכה געווען צו די ריכטיגע לימוד התורה. כדי ס'זאל קענען זיין תורה לשמה, אריינצולייגן די נשמה אין די תורה, מוז זיין תפילה. דאס איז דער דרך הבעל שם, און דאס איז דער דרך פון די חז"ל, פון גאונים ראשונים ואחרונים בנגלה ונסתר, יסודתם בהררי קודש אין די אבות הקדושים, ד' רגלי מרכבה, די אבות הקדושים, מיט דוד המלך וואס ער דער ואני תפילה, בעטן א גאנצע צייט, דער תפילה בעת צרה דאורייתא, רעדן צום אייבערשטן. דווקא מיט די אלע דאס די ענין פון ספירת העומר, די אלע זאכן וואס יעדער מענטש גייט אריבער איז הכל בשליטה, און רעדן צום אייבערשטן, איז דער ענין ווען ער רעדט צום אייבערשטן, דעמאלטס איז דא סיכויים אולי ואולי אז שפעטער ווען ער וועט זיך זעצן לערנען וועט עס אולי ואולי זוכה זיין צו עפעס א בחינה פון תורה לשמה. דער תפילה דאס איז די נשמה פון די תורה, און דעמאלטס וועט טאקע זיין ותלמוד תורה כנגד כולם. מצד אחד איז דער תפילה א הכנה צו דער תורה זאל קענען פארשטיין תורה, אבער מצד שני איז ווי די חסידים ווי די חסידים האבן עס אריינגעלייגט איז די תורה הכנה צו תפילה אז די תפילה זאל קענען זיין א תפילה, אבער מצד שני פארקערט אויך די תפילה דאס איז די נשמה פון די תורה. ס'גייט רצוא ושוב, ס'גייט אהין און צוריק וחוזר חלילה. ממילא איז זייער גוט, רבי שמעון בר יוחאי וואס די צדיקים האבן געזאגט אונזערע תורות זענען תפילות, ער האט געלערנט נישט נאר ווען ער האט געלערנט קבלה, ווען ער האט געלערנט שור שנגח איז געווען דער אייבישטער, ביי אים איז אלעס געווען דער אייבישטער,. ער האט טאקע נישט געדארפט מפסיק זיין לתפילה. מורי ורבותי, מען האט גערעדט ביי די פריערדיגע שיעור פון ידיד נפשי זכרונו לברכה רבי שיע אשר ראבינאוויטש זאל זיין אפגעשיידט, ווי האט געזאגט דער רבי רבי ניסן ביי די שבעה פון זיין גרויסן טאטן זכרונו לברכה דער רבי זכרונו לברכה זאגט אז מען זאגט זאל זיין אפגעשיידט מ'אנטזאגט אים פון די חבורה כדי חס ושלום, אבער געזאגט איך אנטזאג אים נישט, נאר ער זאל אונז נישט נעמען אויבן נאר ער זאל קומען זיין מיט אונז דא. איך זאג עס אויף רבי שיע אשר אויך, און איך זאג עס אויף די אלע צדיקים, אונז ווילן זיין אויף די וועלט יפה שעה אחת, נאר אז ער וויל, וועט אוודאי זיין א גרויסע כבוד אז די צדיקים וועלן אונז באגלייטן דא, אונז זיין בסוד עיבור נשמה, און אונז העלפן פאר די אידן וואס ווילן דינען דעם אייבערשטן מיט אמת ואמונה חוק ולא יעבור, מ'זאל קענען דינען דעם אייבערשטן וטהר לבנו לעבדך באמת. מ'וועט רעדן אביסל ענינים פון רב אשר טאקע. מיר שמועסן דאך הרבה עשו כרשב"י ולא עלתה בידם. איז איך האב שוין צוגעטראפן צו דעם בעל שם טוב ווייל כרשב"י ער האט נאכגעמאכט מען דארף זיין דערביי. דער דרגה אין אמונה בטחון שטייט שטייט פארשידענע זאכן ואין כאן המקום להאריך יעדער איינער האט זיין דרגה. וויאזוי ווייסט דער מענטש זיין דרגה? ער זעט אין מציאות איז ער ווי ווייניגער איז ער בכלל נישט לחוץ דעמאלטס דארף ער גארנישט טון. וויפיל לחץ ער האט אזויפיל דארף ער טון. שוין גערעדט באריכות די אלע ענינים ואין כאן המקום להאריך. מיר האבן שוין אסאך מאל גערעדט די ענין פון מלך שהשלום שלו, די ענין פון מחלוקת און פון שלום, דאס איז דער אייבערשטער, יש נא מה רבא מי ישמעו, כי אתה מלך אדון לכל השלום, די אלע פארשידענע זאכן וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל געבט מען עס ארויס אז די ענין פון שלום איז א הימלישע זאך ס'האט נישט מיט דרך הטבע דאס איז נאר דער אייבערשטער. דערפאר קען מען זעהן ווי ס'ווערט פון אונטער דער ערד קומט אריין מחלוקת, א שטוב וואס מ'איז נישט זוכה, ס'איז געווען די אהבה ווען מ'האט נישט געדארפט, און ווען מ'דארף די אהבה ווען מ'דארף די אהבה איז דאס נישטא. ווייל די ענין פון שלום איז נאר דער אייבערשטער, גייט מען מיטן אייבערשטן איז דא שלום, גייט מען נישט איז נישטא קיין שלום. און בפרט אידישע קינדער וואס די מעשה שטן איז דא אזא מעשה שטן להפריד בין הדבקים איז נאר דער אייבישטער השם יברך את עמו בשלום המברך את עמו ישראל בשלום ממילא דווקא ביי גרויסע מענטשן כאפט זיך עס אריין מער ווי תלמידי רבי עקיבא און דאס איז דער סוד וואס נאר רבי שמעון בר יוחאי ער האט עס געקענט ממתיק זיין וואס וואס מילא וואס ער האט עס ממתיק געווען און דאס איז דער הוד שבהוד, וואס דעמאלט איז בחינה פון אהרן הכהן אוהב שלום ורודף שלום, וואס אהרן הכהן איז אויך נתהפך געווארן, און די זעלבע זאך רבי שמעון בר יוחאי ער איז אויך נתהפך געווארן און דאס האט ער געמאכט פאר א דרך ער האט ממתיק געווען אז ערליכע אידן מוזן זיך נישט קריגן ערליכע אידן קענען אויך זיין בשלום. דאס איז די בחינה פון הוד שבהוד, און דאס איז די הכנה צו מתן תורה פון ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, וואס בימים ההם איז דאס נאר געווען ראש חודש סיוון, און מיט דעם האט זיך אנגעהויבן די השגת התורה, ביי רבי שמעון איז עס שוין געווארן פריערט, ער האט עס שוין ממתיק געווען, ער האט עס שוין מקדים געווען, אז יעדע יאר ווערט נתעורר די בחינה הוד שבהוד. און ווען מיר שמועסן די יסודות פון רב אשר אז אפילו בעניני רוחניות דארף מען אויך וויסן אז ס'איז דא גאר א קליין פראצענט אין בחירה אבער בעיקר קובע דער אייבישטער, בפרט ווען מ'רעדט אין די ענין פון שלום איז א זאך וואס איז כמעט נישט בדרך הטבע נאר בעטן דעם אייבערשטן, און דאס האט רבי עקי' און דאס האט רבי שמעון בר יוחאי געזען אז אן בעטן דעם אייבערשטן וועט עס נישט ארבעטן, און דאס האט ער געטון, ער האט טאקע נישט מפסיק געווען אין תפילה, אבער ווען ער האט געלערנט שור שנגח איז דאס אויך געווען תפילה, רעדן מיטן אייבערשטן. מען זאגט ביי די ברכת אבות זאגט מען דארט פארשידענע זאכן, איינע פון די זאכן זאגט מען דארט, ומביא גואל לבני בני למען שמו באהבה, האב שוין גערעדט א זאך וואס אין כאן המקום להאריך, אין איין פלאץ זעהט מען, זאגסט אז ס'איז למען שמו, נאכדעם זאגסטו אז ס'איז באהבה, טוב יצר כבוד לשמו, נו, אז איז טוב יצר כבוד לשמו צו ס'איז באהבה? נאר אוודאי דער אייבערשטער דארף גארנישט, דער אייבערשטער דער אייבערשטער דארף נישט אונזערע טובות, נאר וואס ס'פעלט פארן אייבערשטן כביכול נאר צו משפיע זיין דערפאר האט ער געמוזט באשאפן א וועלט. האט ער נאר כדי ס'זאל נישט זיין קיין נהמא דכיסופא האט ער באשאפן א זאך וואס הייסט כביכול כבוד לשמו טוב, דער ריין איז טוב, מדרך הטוב להיטיב, האט ער מייצר געווען א זאך וואס הייסט כבוד לשמו, און אזוי וועט ער קענען מיטיב זיין אויף א ריכטיגע אופן ס'זאל נישט זיין קיין נהמא דכיסופא. ומביא גואל לבני בניהם באמת איז דאס באהבה, אבער ס'איז דא א קטרוג, איז כביכול זאגט דער אייבערשטער למען שמו. מ'האט שוין נאכגעזאגט פון רבי הערש אליקער וואס אמאל איז געווען אז. דער בארדיטשובער האט געפרעגט אז ער ווייסט אז ס'איז געווען א גרויסע קטרוג און רבי הערש אליקער מיט זיין חכמה האט ער עס מבטל געווען, וואס איז געווען? האט ער געזאגט אז דער קטרוג איז געווען, ס'איז טאקע דא אסאך תורה און מצוות אבער ס'איז נישט לשם שמים, די אידן מאכן עס פאר זיך, האט ער געזאגט האט ער געזאגט דער רבונו של עולם כביכול מאך עס אויכעט פאר זיך. און מיט די ווערטל האט מיט די ווערטל האט ער עס ממתיק געווען. ומביא גואל לבני בניהם באמת איז דאס באהבה, אבער כביכול מאכט ער עס למען שמו. אבער די עיקר איז מגן אברהם בך חותמים, די עיקר איז חסד, בין אדם לחבירו ווי מיר שמועסן חסד, דאס איז דער הוד שבהוד וואס מ'דארף ארויסנעמען, חסד, חסדי אבות, אפילו יצחק וואס איז געווען גבורה, יעקב איז געווען תפארת, איז דער חסד שבגבורה, דער חסד שבתפארת, די עיקר איז דער חסד. יצחק אבינו אויף זיין אופן וואס ער איז געגאנגען בדרך הגבורה, אבער ער האט עס נישט געהאלטן אל תחזיק טובה לעצמך, ער האט עס אריבערגעפירט די יראת שמים ווייטער, יעדער איינער אויף זיין אופן אבער עס אריבערצופירן ווייטער, נישט לעבן פאר זיך, מוותר זיין אויף די מדריגות אפילו, אבער זיך אוועקגעבן פאר אידן ברוחניות ובגשמיות. אבער עם כל זה ובך חותמים די עיקר איז אברהם אבינו וואס דאס איז חסד שבחסד וואס דאס איז חסד ממש. זאגן די ספרים ובך חותמין ווען ס'זאל זיין לקראת די גאולה די גמרא דארף מען גיין דווקא אויף א אופן פון חסד. היינטיגע צייטן בפרט דארף מען זיך מחזק זיין אריבערצופירן די זאך דווקא בדרכי נועם. שטייט דארט אויכעט, שוין געזאגט פון דעם אסאך מאל, שטייט דארט אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. און וואס איז די פשט פון דעם? מען זעט אין רש"י, רש"י זאגט ואעשך לגוי גדול זה שאומרים אלוקי אברהם, ואברכך זה שאומרים אלוקי יצחק, ואגדלה שמך זה שאומרים אלוקי יעקב. וואס איז די פשט? ואעשך לגוי גדול אלוקי אברהם אויף א פרייוועט מענטש, אויף א פרייוועט מענטש זאגט מען נישט אלוקי, אפילו אויף משה רבינו, אויף דוד המלך, די גרעסטע מענטשן זאגט מען נישט אלוקי. די אבות הקדושים דאס מיינט כלל ישראל, כלל ישראל אויף זיי זאגט מען אלוקי, אזוי ווי מען זאגט אלוקי ישראל וואס מיינט דער כלל ישראל, איז דאס אברהם יצחק ויעקב זענען כלל ישראל, זיי זענען די אבות פון די אומה הישראלית, אויף זיי זאגט מען אלוקי. איז אין כלל ישראל איז דא כסדר דריי סארט, ס'איז דא נשמות פון חסד, נשמות פון גבורה, און נשמות פון תפארת וואס דאס איז די עיקר. אויף די דריי זאגט מען אלוקי. אלוקי אברהם מיינט נישט נאר אברהם, די נשמות פון אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מ'דארף אלעמאל פארשטיין אז במערכת צריך הכל. דאס איז דער יסוד פון ספירת העומר וואס מ'דארף זיך מחזק זיין, במערכת צריך הכל. ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוקיך, דווקא ווען מ'איז זיך מחזק אין יראת שמים, אבער אמאל ווערט אזא מידת הגבורה אז ס'ווערט חס ושלום ולא תונו, דווקא דעמאלט דארף מען זיך מחזק זיין ולא תונו איש את עמיתו. דאס איז די פשט, ואעשך לגוי גדול, די ענין פון א אומה אלוקי אברהם, דאס ווייזט ארויס אז ער איז א אומה. ואברכך, ווי די מפרשים זענען מסביר כ'וועל דיר בענטשן אין דעם ענין, אז דיין זון וועט אויך זיין א בחינה פון א אומה. ואגדלה שמך, אז דיין אייניקל וועט אויך זיין א גרויסע נאמען, ער וועט אויך זיין א בחינה פון א אומה, אלוקי יעקב. און דאס האט דער רבי שמעון בר יוחאי אריינגעברענגט וואס דאס איז געווען די פראבלעם פון תלמידי רבי עקיבא וואס זענען געווען די גרעסטע מענטשן, אבער דווקא ביי גרויסע מענטשן ער איז אזוי שטארק מיט זיינע זאכן, ער פארשטייט נישט אז ס'דארף זיין א אנדערע וועג אויכעט. ס'איז טאקע אלע דארפן מקיים זיין שולחן ערוך, אבער דרכים אין עבודת השם איז דא פארשידענע זאכן. דאס האט דער רבי שמעון בר יוחאי אריינגעברענגט, דער הוד שבהוד האט עס אריינגעברענגט, הוד והדר בבית אלוקינו, דער ענין פון קירוב רחוקים, דער ענין פון אוהב שלום ורודף שלום, אז איך האב טאקע מיין וועג אבער ס'דארף זיין אנדערע וועגן אויכעט. ווי האט ער געזאגט דער אהבת ישראל דער משל פון די תזמורת, וואס דער משל פון די תזמורת וואס ס'שטייט ביי די תזמורת יעדער איינער דאכט זיך אז ער אז ער איז דער דער מוביל, און אזוי איז דאס מן השמים אזוי ווייל מ'דארף דאך אלעס האבן, איז פאר יעדן איינעם געבט מען צו פילן אז ער איז דער מוביל, אזוי ארבעט די וועלט יעדער איינער האט זיין פרנסה זיין פאך זיין זאך, און יעדער איינער פילט אז די גאנצע וועלט דרייט זיך ארום אים, און ס'איז באמת אזוי. אזוי האט ער געזאגט, איז איז אויך דא ביי די צדיקים אויך, מען דארף האבן אלע דרכים, אבער יעדער איינער וויל האבן די גרעסטע דרך, געבט מען צו ווייזן מן השמים פאר יעדן צדיק אז זיין וועג איז די העכסטע, דערפאר האבן אסאך צדיקים גערעדט פון דעם, אבער האט ער געזאגט בדרך צחות, א קלוגער צדיק ווייסט אז פארן צווייטן ווייזט מען עס אויכעט. אבער מיר האבן שוין גערעדט דאס איז א ווערטל, למעשה האט עס נישט מיט חכמה, די צדיקים בסוד הגבורה סוד הצמצום זיי קענען נישט פארשטיין די אנדערע דרך, אבער די צדיקים בסוד החסד האבן א ברייטקייט אז אז זיי קענען פארשטיין יענעם אויכעט, ועל זה הדרך די צדיקים בחינת תפארת. דערפאר רבי שמעון בר יוחאי ווען ער האט ממתיק געווען זיין גבורה האט ער שוין פארשטאנען אז מען דארף אלעס האבן, דארף אלעס האבן, און אפילו די פשוטע אידן וואס זענען אפיציעל זענען זיי עוסקים בחיי שעה, אבער אין די פנימיות פון די חיי שעה איז דא צריפה אמרתך מאוד ועבדך אהיבה, האט ער פארשטאנען אז אידן זענען מחבב את המצוות און במערכת צריך הכל. ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט אין פרשת נח, אז ביז משיח העט קומען דארף זיין אידן וואס זייער עבודה איז פשוט איין זאך נשאת ונתת באמונה. אז מיר רעדן פון ר' אשר, די זאכן וואס איך האב מקבל געווען פון מיין חבר שי' אשר, וויל איך זאגן אפאר נקודות וואס איז שטארק צו וויסן, ס'איז גוט צו וויסן אין די חסידישע וועלט, בתור ביקורת בונה ולא ביקורת, ס'איז ולא בתור ביקורת הורסת. ר' אשר האט זייער שטארק געהאלטן נישט מאכן אפילו מ'גייט צו א צדיק אבער נישט מאכן עבודה זרה פון אים. אפילו מ'גייט צו קברי צדיקים, צו היינטיגע, ער האט זייער געהאלטן פון קברי צדיקים, פון היינטיגע צדיקים אויך, אבער נישט מאכן עבודה זרה. וויסן דער עיקר עיקר און דער טפל איז דער טפל, דער עיקר איז דער אייבישטער אליין. און טאקע וויסן וואס דער רבי סאטמאר רב און רבי נחמן פלעגן רעדן פון דעם, א צדיק קען אויכעט האבן א טעות, ביי א צדיק מאכט זיך אויכעט כי אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ס'דא פארשידענע זאכן וואס הייסט כאילו עבירות פון צדיקים, און פרובירט עס צו פארענטפערן, ער פלעגט זאגן ר' אשר איין זאך, האב עס געהערט פון ר' אשר אסאך מאל, ער פלעגט רעדן אויף זיין שפראך ס'איז שווער צו עס נאכזאגן אויף גרויסע מענטשן, איך וויל עס נישט נאכזאגן, אבער אזוי פלעגט ער זאגן, האט ער געזאגט ווייל א מענטש קען זיין דער גרעסטער מענטש אויף די וועלט סיי ווער, ער האט געזאגט סיי ווער אויף די וועלט, האט ער געזאגט א מענטש איז א חזר, א נואף, א רוצח, א בלאפער, א אכזר, פלעגט זאגן אלע שארפסטע לשונות, כ'האב עס געהערט פון ר' אשר אסאך מאל, וואס די ווערטער פלעגט ר' אשר חזר'ן אסאך, נאר וואס? אז דער אייבערשטער שיינט אריין, קען מען זיך מתגבר זיין. דאס איז די אלע גרויסע צדיקים וואס האבן גערעדט צום אייבערשטן, זיי האבן געוואוסט אז זיי קענען גארנישט, האבן זיי זוכה געווען, דער אייבערשטער האט זיי אריינגעשיינט. און דאס איז די פשט, אבער ברגע מען הערט אויף צו רעדן צום אייבערשטן, איז כל הגדול מחבירו פארקערט יצרו גדול ממנו. און דאס איז דאס איז דער סוד הענין וואס די אידן זענען ארויס פון מצרים האבן זיי זוכה געווען צו די גרעסטע מדריגות, ווי א מינוט שפעטער געווען די עגל וכו' וכו', און ס'האט אויסגעפעלט כפה עליהם הר כגיגית, ווייל די אידן האבן נאך נישט זוכה געווען בכוחות עצמם, ולא יכלו להתמהמה איז ארויס פאר די צייט. ביז צום תיקון השלם דארף מען נאך האבן רחמי שמים, דערפאר השמרו לכם, שוין זוכה געווען צו די גרעסטע מדריגות, אבער השמרו לכם עדיין דארף מען גדרים וסייגים פן יפתה לבבכם, ווייל מיר זענען נישט ארויס בכוחות עצמינו, היה בעיניך כרשע. דו קענסט קיינמאל נישט וויסן צו דו האסט שוין זוכה געווען צום תיקון השלם, ס'קען זיין עס איז נאר זאכן וואס דער אייבערשטער שיינט אריין, דערפאר דארף מען כסדר מתפלל זיין, די עיקר השמרו לכם מתפלל זיין, בעטן, און דאס איז דער שבת דער סוד האמונה בפרט א שבת נאך ל"ג בעומר, שיינט אריין אז מ'זאל וויסן אז אליין קען מען גארנישט, נאר דער אייבערשטער, בעטן צום אייבערשטן, זיין אנגעוויזן אויפן אייבערשטן העושה לי כל צרכי. טאקע ר' אשר איז באופן כללי איז האט נישט אזוי געלייגט א דגוש אויף די עניני חיצוניות וואס ס'כאפט זיך אריין ס'איז גוט אבער מ'דארף וויסן אז דאס איז נאר א טפל דאס איז נישט די עיקר די עיקר איז פנימיות די פנימיות פון די מענטש און די עיקר פנימיות איז וטהר לבנו לעבדך באמת וויסן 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 אויף אנקומען צום אייבערשטן דאס איז די גאנצע ענין פון שבת יום טוב וואס דער אייבערשטער שיינט אריין אין אידן. און אז אפילו די בחינה וואס מיר שמועסן פון צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים איז אויך דער אייבישטער. דאס איז דא דער ענין וואס ס'שטייט ומי יאמר לך מה תעשה ומה תפעל. ס'דא א מעשה, ס'דא עפעס א פוילישע מעשה, כ'דענק נישט פון וועמען, פון די פוילישע צדיקים, וואס ס'איז געווען איינער וואס, אפשר דער קאצקער, כ'דענק נישט ווער, וואס האט געהייסן פאר איינעם קויפן די לאטערי, און ס'איז נישט געלונגען. האט ער פארמאכט די טיר, ער נעמט נישט אויף קיין מענטשן. אויב דער אייבישטער מיר נישט מכבד, א סימן דער אייבישטער וויל נישט איך זאל זיין א רבי, איך דארף נישט די רביסטעווע, האט מער נישט אויפגענומען קיין מענטשן. ס'איז געווען צרות, האט מען אריינגעשיקט אפשר דער רבי ר' בונם, איך געדענק נישט ווער, איינער פון די קלוגע תלמידים, ער זאל רעדן מיטן רעבן. האט ער אים האט ער געפרעגט דעם רעבן, וואס הייסט ומי יאמר לך מה תעשה ומה תפעל? וואס הייסט עס? ס'איז דאך דא צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. האט ער אים געזאגט נו. האט דער תלמיד צו דער רבי ר' בונם צו ווער געענטפערט אזוי, דו קענסט זאגן פארן אייבערשטן מאך יענעם א עושר, אבער געב נישט קיין עצות פארן אייבערשטן ווי אזוי צו מאכן א עושר, דורך די לאטערי צו דאס, געב נישט קיין עצות. ס'איז זייער א שיינע תירוץ, אבער איך האב געטראכט אויף נאך צוויי אופנים. איין אופן, דער צדיק קען זיך טאקע אריינמישן אין אלעס, אבער נישט אין די גאולה. די גאולה דאס איז רזי עולם וואס דער גרעסטער צדיק ווייסט נישט, די גרעסטע צדיקים פון רבי שמעון בר יוחאי וכו' האבן גערעדט זמנים ווען ס'איז געווען עת פקידה אבער ס'איז נישט געווען די ריכטיגע זמן ס'איז נישט געווארן. די ענינים פון די גאולה שטייט טאקע אין חז"ל פארשידענע זאכן אבער דער רמב"ם זאגט אז למעשה קען מען נישט וויסן דאס איז רזי עולם. פאר געווען אפילו גרויסע מענטשן ווי דער רבי סאטמאר רב און זאכן וואס איז אויסגעקומען פון חז"ל אז ס'קען נישט זיין אויף דעם אופן. דער הייליגער רבי הרב קוק זכרונו לברכה וואס איז געווען די בחינה פון הוד שבהוד, די בחינה פון אהרן הכהן, חסד שבחסד, האט נאר אלעס געזען גוטס, אוהב שלום ורודף שלום, האט געוויסט במערכת צריך הכל, און האט געוויסט אז דער תיקון פון אלעמען קומט דווקא דורך ארץ ישראל כפשוטו, און דער אייבערשטער האט זיינע וועגן, אונז פארשטייען נישט. ער האט געזען דעם ענין וויאזוי ס'גייט זיין, וויאזוי ס'איז געווארן, פארוואס ס'דארף זיין אויף דעם אופן ווייסן אונז נישט, ס'דארף זיין בדווקא בדרך הטבע, און דווקא אויף אזעלכע אויף אזעלכע געמיינע אופנים, ווי דער הוסיאטינער האט געזאגט, ס'איז זאכן וואס אונז פארשטייען נישט ווייל יעדער איינער דארף אנקומען, דערפאר דארף זיין דווקא אויף אזא פשוט'ער אופן, אויף אזא פראסטע אופן, אויף אזא געמיינע אופן. און דאס איז די בחינה פון פורים וואס ס'גייט דווקא אויף אזא נידעריגע אופן און בדרך הטבע און אזוי האבן אלע א תיקון, הקרובים הקרובים והרחוקים. דאס איז די בחינה פון חנוכה מיט פורים, און דאס איז טאקע די בחינה פון ל"ג בעומר, וואס דאס דאס איז דער הוד שבהוד, וואס דער הוד שבהוד וואס איז געווען ווען אידן זענען ארויס פון מצרים איז נאכנישט געווען אויף דעם אופן, אבער נאר יארן שפעטער בימי רבי שמעון איז דאס נמתק געווארן, און דאס איז דער ענין אז אפילו דער אלוקים דער טבע זאל גיין מיטן טבע זאל אויך נמתק ווערן, און דעמאלטס ווען ס'גייט דווקא אויף אזא פשוט'ער אופן אויף אזא געמיינע אופן דבי איפכא מן גלותא, אזוי קען זיך יעדער איינער מיטכאפן. איז אין די ענינים פון די גאולה און אנדערע זאכן קען מען זאגן, אבער אין די ענינים פון די גאולה אפילו די צדיקים קענען זיך אויך נישט אריינמישן זיי קענען אויך נישט זאגן מה תעשה מה תפעל. און דער אמת איז ס'איז נישט נאר אין די גאולה. נאר אפילו אין אנדערע זאכן איז אויך דא, ווי דער רבי סאטמאר רב איז אמאל געווען ביים סדר נאכט אדער וואס, איז געווען עפעס א שווערע חולה, און יענער האט געבעטן דער רבי זאל צוזאגן, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, דער רבי האט דאך געוואוסט די אמת אז ער איז א צדיק, זאגט ער, צדיק גוזר איז טאקע אלעס מיינסטו? בימי הבעל שם טוב איז נישט געשטארבן קיין מענטשן? ס'איז דא כביכול פרינציפן וואס דער אייבערשטער ווייסט און אפילו דער צדיק קען אויך נישט. לענינינו בעומק מיט די יסודות פון רב אשר ווייסט מען. ס'איז דא א מעשה פון סטייפלער וואס ס'איז נישט און מעשות פון אסאך צדיקים, די צדיקים ווינטשן נישט, על כל פנים צוזאגן זאגן זיי זיכער נישט צו נאר ווען מ'געט זיי די ווערטער אין מויל. פשט איז בעצם איז דאס נישט דער צדיק ס'איז דער אייבערשטער. מיר דארפן רעדן מיטן אייבערשטן, דעמאלטס אז ס'וועט קומען די ריכטיגע מינוט קען עס גיין דורכן צדיק, ס'איז נישט משנה, דער צדיק העט אויך נישט ווינטשן, על כל פנים צוזאגן זיכער נישט ווען מ'געט אים נישט די ווערטער. ס'איז ווען מ'געט אים נישט די ווערטער אין מויל. דאס איז די יסודות פון רב אשר אז דער צדיק איז אויך גארנישט, אלעס איז דער אייבישטער. דער צדיק איז נאר א צינור, ווען ס'קומט די ריכטיגע מינוט, מ'ארבעט זיך אויס, איז מען זוכה אז דער אייבישטער איז ממשיך די ישועה דורכ'ן צדיק, דורך נישט דורכ'ן צדיק, יעדע מאל לפי הענין, און מ'לייגט אריין פאר'ן צדיק די ווערטער אין מויל. יעקב אבינו האט געקענט ווינטשן יוסף הצדיק, ס'איז נישט געגאנגען די ברכה צו ווינטשן פאר די קינדער, יוסף הצדיק האט זיך געדארפט ממתיק זיין אין הימל האט מען אריינגעלייגט די ווערטער, דעמאלטס האט מען אריינגעלייגט די ווערטער פאר יעקב. יוסף פרעגט פארוואס מאך קודם פאר מנשה שפעטער פאר אפרים, אבער יעקב זעט אז ס'ארבעט זיך נישט אויס, איי דער צדיק, דער צדיק קען אויך נישט טון וואס ער וויל, דער צדיק זעט ווי ס'פירט זיך פון אויבן, דער צדיק דארף אויך מיטגיין מיט אויבן, און דאס איז די יסוד הענין, מען גייט טאקע צו צדיקים און צו אלעס, אבער מען דארף וויסן נישט מאכן פון דעם עיקר טפל און פון דעם טפל עיקר, דער עיקר איז אין עוד מלבדו, דאס איז דער ענין פון שבת קודש און פון ל"ג בעומר, אריינצוברענגען דער עיקר איז אין עוד מלבדו, אפילו ווען מען גייט אויף קברי צדיקים, דארף מען אויך וויסן אז דער עיקר איז דער אייבערשטער, ווייל דארט איז דא השראת השכינה, די אלטע מחלוקת פון פריערדיגע וואס על פי נגלה דארף מען רעדן צום אייבערשטן בזכות דעם צדיק, על פי קבלה שטייט אז ס'הייסט נישט קיין דורש אל המתים שטייט אין זוהר, ווייל צדיקים במיתתם קרויים חיים, האט מען יא א רעכט, דעמאלטס האט מען יא א רעכט צו רעדן צום צדיק אליין. אוודאי די צדיקים וואס האבן זוכה געווען צו זען דעם צדיק, ער איז ממש פאר אים אזוי ווי א לעבעדיגער מענטש, אוודאי האט ער רעכט צו רעדן מיט אים, אבער על כל פנים דאס איז נישט די עיקר, די עיקר איז רעדן צום אייבערשטן. דאס איז דער שבת קודש, און דאס איז טאקע די ענין פון ל"ג בעומר, אז מען גייט ל"ג בעומר, מה נהדן דא רב שמעון, פשוט דארט איז דא השראת השכינה. היינטיגע צייטן ליידער ליידער, דארט איז דא השראת השכינה ביי קברי צדיקים, און בפרט אין די מקום הקודש אין מירון. אבער דאס איז די עיקר וואס מ'דארף ארייננעמען אין זיך די נקודה, רעדן צום אייבערשטן, וויסן אלעס איז דער אייבערשטער. דאס איז די מטרה פון שבת יום טוב אריינצוברענגען גאט אין הארץ. טאקע מיר שמועסן א מורא'דיגע זאך דאס איז ס'גייט זיין כ' אייר, כ' אייר איז שטייט אין תורה דער גרויסער תאריך וואס מיר האבן שוין גערעדט אסאך אז רוב תורה איז געגעבן געווארן ווי מיר רעדן אלעס אין ערבות מואב איז נישט געווען קיין שום נייע מצוה, אלע מצוות איז געגעבן אין בארג סיני מיינט מען אין די תקופה חוץ די חלק וואס איז געווען אין די מעמד הר סיני, די השגת התורה איז אלעס געווען אין הר סיני, אבער די תורה אפיציעל איז נאר געווען די חלק פון יתרו משפטים. אבער די אלע אנדערע מצוות איז געגעבן ווען אין די תקופה וואס די אוהל מועד איז געווען אין בארג סיני, דאס איז ביז די צווייטע יאר כ' אייר, וואס דעמאלטס איז געווען נעלה הענן. און אין דעם טאג פון נעלה הענן איז ליידער ליידער נעלה הענן נתעלה געווארן מ'האט דערלייגט דעם שר התורה ר' מאיר בראנדסדארפער וואס איז אוועק גאנץ יונג, דער שר התורה וואס האט ממשיך געווען, וואס האט זיך מוסר נפש געווען פאר אידן 24 שעה. און אסאך נייע זאכן וואס ער האט געברענגט האט געזוכט דעם אמת און ס'זענען אויסגעקומען נייע זאכן וואס אפילו די גדולי התורה דעמאלטס דער רב מיט דער מנחת יצחק און רבי יענקל בלוי ס'איז שווער געווען מקבל צו זיין אבער דער אמת שווימט ארויף און בסופו של דבר איז דאס אריין אין די גאנצע וועלט ווייל דאס איז אמת. און ליידער ליידער האט מען נישט זוכה געווען צו אים, אבער ברוך השם ס'פירן זיינע קינדער פירן ווייטער די זאכן און די זאכן איז אריין ביי כלל ישראל, און ווי מיר גייען ווייטער דער נעלה הענן, מיין גוטער חבר זכרונו לברכה ר' שיע אשר זכרונו לברכה איז אויך נעלה הענן מ'האט נישט זוכה געווען צו אים, אזא עובד השם, אזא גדול בנסתר, אזא ירא שמים, וואס איז געווען כולו אמת, אמת ואמונה חוק ולא יעבור, וואס די אמת מיט אמונה גייט צוזאמען. איז ליידער ליידער האט מען נישט זוכה געווען, אבער דער אייבערשטער זאל העלפן זאל אונז באגלייטן פון אויבן, אריינצושיינען די לעכטיגקייט פון אמת ואמונה וואס ס'גייט צוזאמען חוק ולא יעבור. ס'איז דא אסאך צו שמועסן. מ'וועט ענדיגן מיט דעם ענין וואס מ'האט אנגעהויבן צו רעדן אז ומי מטהר אתכם אביכם שבשמים. מיר האבן גערעדט אויף איין חלק אז צו זוכה זיין צו קדושה וטהרה איז נאר דורך רעדן צום אייבערשטן, אבער ס'איז דא נאך א נקודה וואס יעדער איינער דער אייבערשטער ווייסט וואס יעדער איינער דארף אריבערגיין צו זוכה זיין, בפרט ביי די ספירה די זמן פון די תיקון לטהרנו לקדשנו בקדושתך העליונה, און שבע שבתות תמימות וויבאלד אזוי ווי מיר שמועסן די שבתים פון די ספירה דאס איז די עיקר, אלעס דרייט זיך ארום די שבתים אבער די נקודה איז די שבתים, בפרט אזוי ווי די יאר וואס ס'גייט אויפן סדר אז די שבת איז טאקע בחינת מלכות וואס איז מתקן למפרע די גאנצע הוד. איז דארף מען וויסן אז יעדער איינער דארף אריבערגיין זיין סארט טהרה, און ואנחנו ווי דער מגיד האט געזאגט האט געפועלט ביים אייבערשטן מ'זאל נישט דארפן מאכן סיגופים, דער אייבערשטער וועט שוין מאכן די סיגופים כביכול, דער אייבערשטער ווייסט וואס יעדער איינער דארף אריבערגיין זיינע זאכן כדי צו זוכה זיין צו לטהרנו לקדשנו, מיט אלע זאכן איז די עיקר מען גייט אין מקווה מען טוט אלעס, אבער די עיקר זיך לאזן פירן פון אויבן. מקיים זיין במסירות נפש ווי ווייט מען קען, אלעס, אבער די עיקר זיך לאזן פירן פון אויבן. ומי מטהר אתכם באמת אביכם שבשמים, אז מען לאזט זיך פירן פון אויבן. דער אייבערשטער העלפן מען זאל דאס ארויסנעמען די מעסער פון ל"ג בעומר, דער שבת קודש זאל אריינשיינען אין אונז דער ענין, אז וויסן אז אלעס איז אביכם שבשמים, און זיך לאזן פירן פון אויבן, טוב להודות להשם, מאך ווי ר' נחמן האט געזאגט, ווען ס'קומט שבת געט ער זיך, ווען ס'קומט שבת געט ער זיך אוועק אינגאנצן, מאך דיר וואס דו ווילסט, שבת טאר מען אפילו נישט מתפלל זיין, זיך אוועק געבן, מאך דיר וואס דו ווילסט, ווי ר' אברהם יאראוויטש האט געזאגט, איך דארף נישט גארנישט, מ'זאל נישט מתפלל זיין פאר מיר גארנישט, וואס דער אייבערשטער וויל, שבת קומט אן יעדער איד צו די דרגה פון תורתו אומנותו פון רבי שמעון אז מ'דארף נישט מתפלל זיין, מאך וואס דו ווילסט. אינמיטן וואך איז דאך דא זמנים פון קטנות, איז ווען א מענטש ווען ער פילט זיך במצוקה דארף ער רעדן צום אייבערשטן, דאס איז די תפילה בעת צרה דאורייתא, אבער שבת פילט א מענטש אז אלעס איז גוט, מאך וואס דו ווילסט, דער אייבערשטער העלפן, די זכות פון צדיקים זאל אריינשיינען אין אונז די ענין פון ל"ג בעומר, זיין דבוק אין אייבערשטן, די ענין פון ארץ ישראל. און זאל זוכה זיין צו די קדושה פון שבת קודש נאך ל"ג בעומר, זאל אריינשיינען די אמונה אין אונז, אז וויסן אז וואס דער אייבערשטער מאכט איז גוט, און זיין דבוק אין אייבערשטן, און זיך קענען אנגרייטן צו מתן תורה, און צו אלע ישועות, און מ'זאל זוכה זיין צו די בחינה פון עוד שבעוד, די בחינה פון עוד והדר בבית אלוקינו במהרה בימינו, אמן סלה. זוכה זיין צו א פרייליכן שבת.